Dolo tamane. Ya. Palengka, toh. Kita makan dulu, guys. Makan dulu. Pura diprediksi, sudah baik ini. Apa mi dolo balako? Pai bos. Boset kalelean. Apa mi tu to? Ba. Santa. Santa. Misa apa jo? Oke. Naya mati sambu ukut. Sambu nama bena lori sambu, sambu napa. Kami ondi ma anu orang waktu anu na wa. Apa tu tidak Pio? Pio. Bantu, bantu. Pio. Bantu Pio. Bantu Pio, Pio, bantu. Apa yang menangkan ni? Aduh, aku bilang kalau Bantu Pio. Apa reken be? Bena lori na to kami cuma kada. Bantu Pio. Pio, bantu Pio. Malango ko miana ikua. Malango mo ko miana ikua. Oh, minum, minum, minum. Woi, oh, menang. Mana ne? Sudah tiba, guys. Kanjol kidi o. Kalau nala tondok, dipalangan raka batu dolo. Bisa pamale rekke na tiro-tiro lokasi rekke. Yo, itu ma tunu bejo. Yo. Ini HP-nya. Ini satu. Ya mo nini, nini tersikilangan to. Kami ke sini semua. HP-ku yang anu. Rencana tadi, guys, rencana tahun depan. Depan ya, baru dibuka ya. Oke, guys, doakan saja supaya kita bisa panjang umur. Patunga de bede me. Lako pasti ke ede patang kan dia. Lumayan. Apa paling ini? Iya, menetap di mana? Di Sabah. Iya, jangan lupa share ya buat teman-teman di Sabah ya. Oke. Dokumentasi Toraja terkini, guys. Ke depannya ya. Ayam meriah. Lama-lama aku jalan sendiri lah. Ne pineto ne kampona lan. Nek rante bua, iyo. Airnya dipatama nek potampang.